Amiga, ¿me prestas una pijama? Sí, está ahí en mi closet, hasta arriba. Ah, ok. Gracias. Amiga, es que estoy muy chaparrita. Ángel, ¿no me puedes ayudar? ¿No alcanza? Ahorita te ayudo, amiga. Ay, no, amiga. O sea, te dije Ángel, no amiga, no Etna. A ver, amiga, yo te lo puedo pasar. No, amiga, o sea, necesito a alguien alto. Ángel sí es alto. O sea, más alto que tú.